Я менен сендерге тағы да бір жесткий ролик. Бұл роликте сендер вообще YouTube-та көрмеген контенттердің бірі. Неге десеңіздер, бұл жерде бір жесткий затпен ойнадық. Әрине спойлер жасамай қояйын. Осы видеода өздерің көретін боласыңыздар. Сендерге тағы да ескертіп кетем. Ондай заттар тек қана кифода олады. Кифораст. Мен сол жақта ойнайым. Если чё, кіріңдер, бәріміз бірге ойнаймыз. Бұл видеоның ішінде сендерге әдемі атмосфера мен жесткий моменттермен контент жасадым. Әрине қолдауларыңды күтем. Лайк пен комментариямен. Не де болса, кішкентай рекламадан кейін видеоны бастаймыз. Рассказ Steam-де 10,000 теңге. Өте қымбатым. Дұрыс па? Одан арзан алғым келетін болса, онда сені GGSL сайтына шақырам. Я өздерің білесіндер, GGSL сайтын мен сендерге бірінші рет айтып жатқан жоқпын. Бұл жақта расты сіздер 50% скидкімен сатып алсаңыздар болады. 681 рубльді теңгеге аударғанда 5,000 теңге болады. Егерде 5,000 теңгеден арзан маған растқа аккаунт керек десеңіздер, міне астында толып тұр. Случайный предмет дейді, случайный бір зат алып алсаңыздар болады. Міне қарап отырсақ, әртүрлі аккаунттар бар, әртүрлі бағада. Адамдармен договориться етіп отырып, сатып ала берсеңіздер болады. И бесплатный крутилканы ұмытпаңыздар. Мына жақта случайный зат сіздерге түсуі мүмкін. Ол үшін сіздерге тек қана ВК-мен авторизоваться ету керек. И осы крутилканы басып жіберсеңіздер, сіздерге даже баланс түсуі мүмкін. И скидка, и ойындар әртүрлі. Осы сайтты қалай табам десеңіздер, ссылкада и комментарияда закрепте тұрады. Кіріп, өздеріңіздің рас аккаунттарыңыз ала беріңіздер. Ема, Леон, жаб жаңа шығып жатқан карганы көріп тұрмын мен. Блин, мына жақтардан топливо бірден организовать етіп, каргаға мініп кеткенім жақсы-ау деп ойлап қоям. Топливо жоқ мынада. Бармай еле топливо. Блин, топливо жоқ. Тезірек жануар бірден өлтіру керек. Коптер бар, в общем. Еще бір гниші үй тауып алдым, бірекен. О, 6,000 уголь. А, шишвир стак. Еманан жаңа рейд еткен, прикинь. Топ кирка. О, сыртта біреуді өлтіріп жатыр. Налардың бәрін тастаймыз. Кімді өлтіріп жатыр сыртта? Походу менің подписчигімді ау деймін. Потому что жаңа хан деген маған тыпляқтырды ғой. Е, ханды өлтіріп тастады, оружиемен өліп қалды ау деймін ол. Соған қарағанда ол маған тыпляқтырды ғой мана. Мен серверге кірген кезде. Ё-майо, мен никак таба алмаймын ғой мынаның лутын қазір. Может, кустардың арасына өлген шығар, а? Алло, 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 апэй, апэй, апэй. Эй, чё там, чё там? Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Уалейкум ассалам. Чё там, всем бабуш положи? Ха-ха-ха, не кси, лутать эту кутюгу отрыдн мен. Я-я. Жаман кетті ғой прям. Чё там, серверді патрули ішісіндер ма? Рейд жасайын деп жатырмыз, сол MLRS пен. Бір андай аз маз нелерің жоқ па? Рейвек дегендерің жоқ па? О, болады осы, болады, болады, сау болады, сау болады жи. Кездесіп қалармыз мүмкін. Кешесе, көмек керек болады айтасың ғой. Все, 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 хорошо, хорошо, сау бол. Так, ботлар вижу, вижу ботлар. Так, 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 да, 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 да. Да-да-да-да, ботлар бар, бәрі бар, бәрі бар, найс, найс, найс. О, пашаматтар атады ғой, енді үсі құтырады ғой балдар. Кеттік ал, неде болса, лутаңнен, лутаңнен. Все идеально, енді шиноктар тауы керек, ящиктер лутать ету керек еще. Найс, бір шинок табылды. О, екіншісі де мына жерде, идеально. Әрқайсысына 2 минуттан. Оу, пашамайт. Сиха еще бізге берданк берді. Берданкімен дальний атамыз. Ближнеме СМГ, еще Томиган бар. Негіз зор мен. СМГ-ден көрі бар ғой да, Томиганмен жақсы ататын сияқтымын. Пашамайт, пашамайт. Біз деген сходу рейд жасап кететін сияқтымыз ғой. Йо-майо, мынадай түрімізбен. Йо-майо, чё там, чё там, родной, болайын деп тұрғым ау деген, ей. Кәм, рюкзагым болғаны қандай жақсы олды, йо-майо, достар, қараңдаш. Миллион лут қом ау деген кәм, 6x болтовка мен датау бар ғой. Лазермен ғой кәдімгідей, лазермен, турель. Ау деген натуре жесткий лут болды.
Калашпен болтовка ке отырып алды уже. Енді үшінші щенокты күткен жақсы болатын еді негізінде. Потому что үшінші щеноктан да бір нормальный так зат шығып болатын шығар. Нені күтек 8 MLRS еще включателімен. Ё-майо. Бүгін MLRS лақтыратын сияқтымыз ғой бірдің үйіне. Уже каргадасың ба? Каргадамын ғой уже, прикинь. Я каргадан жақсы лук түсетін болыпты. Кеше мен админмен сөйлестім. Кішкене исправить етті базар жоқ. Луттарының бәрін четкий қылыпты. Крейт уже ашылу керек қазір. Алайық, неде болса кетейік мына жақтан. Мына островқа тұратын шығармызды ойлап отырмын. Е20-ға ма? Бізге деген бір кішкентай остров керек пока что. Өзімізбен өзіміз болатын. Еще мына жақта сферада ивент болып отыр. Ивент болғанда ол сфераға барасың, жан-жағында топырлап ботлар жүреді. Соларды өлтіру керек, солардан лут шығады. И потом сфераның үстіне көтерілесің де чинок патруль келе ме, вообще, мә, вообще. Нормально такой қызық заттар болады. Сол заттардың бәрін істесең, жесткий зат береді ғой, шым айтқанда. Паша, майте. Что там? Тағы да жесткий бір заттар берді. Айта алмаймын ғой мынаны мен. Рюкзак пен өзімнің инвентарымды толтырдым ғой, ойлап қараш. Базар жоқ. Так, походу мына живой остров сияқты менің ойымша, да, Леон? Ешкім жоқ сияқты ғой. Андай кәм ағашы бар кәдімгідей. Иә, дерзкі да. Дерзкі болып тұр кәдімгідей. Аквариум сияқты андай бір, өзіме өзі тұрған. Бұйырса бұл коптерлердің біреуі керек емес болады бізге. Поэтому давайте мына жерге енді әдемісіне хатамызды құрастырып тастайық. Маған нақты бар ке? Үй тұр, прикин, металлы и қасында нән зат тұр. Бізге көрші ма? Иә. Қайс? Мына жағында зат печной ма бірдеңе. Нормально так и үстіне қара, андай не қойып қойған? Соның ішінен панел. Имана онлайн не болу мүмкін е? Базара нет, но біздің үйді жалпы көріп қалса бірдеңе мен рейд етіп кетуім мүмкін, поэтому давайте МВК есік қой, Леон. Опа, для защиты уже турель, да, бізде, да? Үйде болса защита жасақ қояйық, құрсын үйімізге. И хом қойып қояйық. Карга, нефтегүшка, что-то жирного стал от концерта, мы басы, да? Әлі біз карга, неге де орған жоқпыз, даже эртларға да орған жоқпыз, бар ба? Бізге негізі компонент кәдің бірек керек, үйде компонент вообще жоқ. Перевозка груза по автодороге. Перевозка груза. Ол сондай, ол сервердің өзің ивенті ғой. Со перевозка груза міне мынау ғой міне. Анандай неден жүріп баратыр, қарап пойыз жолдың жолымен жүріп баратыр, андай конвой. Соны құлатсаң, саған үшін нелер береді. Мынау, прикинь, крейт ашық. Леон, карточка вообще керек емес, карточка керек емес, ашық бәрі. Ооо, базар жоқ. Ал кеттік, ал братчиклер, давай қайдасыңдар братчиклер. Анар ауада тұрып қалды. Серьезно ма? Изи его. Луттар наразишь? Луттар. Луттар инда обычный. Да, разрывной там, анау-мнау, там, тудым-судым. О, МП-5. Фугасный патрон дарвар, я. Йо, из машам, ха-ха-ха, магандерей. Да. Ууу, енді қарай берсек бат, ууу, көрпісің бе? Пулик ме алауайын. Ну, давай, саған подарка. Мен енді өзім затпен жүрім ғой енді. Калашпен жүрім ғой. Растандай басқа да ойындардан жесткий контент көрлеріңіз келетін болса, Арики Кизеттің каналына шақырам достар сендерді. Бұл жақта өздерің көріп тұрғандарыңыздай космический ойындардан или зомби ойындардан еще растан әджемі контенттер шығады. Кіріп каналын қарап кетіңіздер, сіздерге точно ұнайды. На жақта подписаться кнопкасын басып, каналға жазылып, әр видеосына кіріп лайк басып или комментария варкеден келдім деп жазып кетсеңіздер, қуанып қалады. Каналдың ссылкасы описанияда болады. Кіріп қолдап кетейік. Қазақ-қазақты қолдамағанда кім қолдайды? Ооо, нерде йорт пеке? Да я? Парке. ПВО. Рели? Харс? Я. Ох, пошамай-то, я. Я мал натуре, ПВО мен атқаның үшін, ёп пошмай. Берса келем натуре. Біз деген конвойға келатыр, конвой. Күтіп аламыз, Леон. Мен мына жақтарға қонам міне. Осы жерлерге қонам. Мінекі ана ұшық келатыр бұйырса.
Дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг-дэ-дэнг. Музыка. Прием, как слышно? Прием, как слышно? Как слышно, Леон? Гелиатрма. Так, дэр. Ека. Шадада! Аран, юрми калды! Убил? Я! Я, она вард... Кит, погоня на туре, Леон! Погоня, юма, на туре. Чё там, халай-халай она вообще, цумбей галды ку? Сен, мен цумбей галды оно, деген вообще. Мен цумбей галды, мен екі скоростный оғым да прикинь? Не, мен танымай галды, танымай галды. Ема, мен экшен болайын деп кәм, ана деген. Алло, прием. Железный депо? Прием, как слышно? Артынан, қоламыз. Алдынан күт оламыз, кетік қайтадан. Леон, мына кустардың арасында как? Спецназдар құсап, давай! Өтіп кетті ма? Өлтірдім біреуін! Мен өліп қалдым еще! Ема! Өлме, өлме, Леон, өлме! Анау тоқтады! А, жоқ! Қайты погоня! Қатты жүр, қатты жүр! Миссия невыполнима! Я, в общем, она водитель тизуль тралмайдикинцы, Леон. Водитель тизуль тралмайдикинцы. Базука мяг парасис. Базука, да, ох, мы так пацал. Блин. Давай, давай. Давай, басай, жри, жри. Джо-джок, нормальный глядцы. Водитель ультраметром, хпс жесткий она на дыгин. Я меня ух подхпал! Пошамайт, я! Ема! Тур, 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 Леон, ушерги, тур! А ну, какие-то колсы, братала, калашим спот мин! Ема, турель, тур, тут мин, турель, прикинь! Джох, жирный жатом, трильтол! Мне, эй, патрульдим, патрульдим! Базар жоғай дадың, ё-моё, бірақ менің патрульным бітік балды ғой, ё-моё. Келатыр, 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 каз, каз, айтам қазір. Айтам қазір, жүре вер деп айтам. Тек осы немен жүр, жолымен жүр, жолымен. Так, бас, жаймен жүре вер, жаймен жүре вер. Білмей мен, анаған беру атырым, бірақ коптырыңның көтейін құйрығы мешететіп атыр ма ананың. Жүр, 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 жүр. Турелет отказа, турелет отчур. Ишке акцент вперед, мы там двигаемся. Я алсадым, жюри, жюри. Блин, атватор никак дымбол воткан жок. Турт боевой ящик тур. Минкам алтын жардым. Ема, мына турмыз мен каз, сомиганның оғы бітеді ғой каз. Майя. Ааа! Пошамай, катакама! Ема! Мин, тырымен, тырым, маған табы лектор. Хорош. Ё-майо. Томиган мен урон батпайтқаннан кейін киттен пулемет алдым. Сомен бардық. Кетті ал, натуре. Келесі заход пошамайт. Икспен ялайсы. Жор, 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 өлеміз қазір! Леонда интернет офнулса, походу. На конвой білмейм, бұйырмады бізге. Конвой исчез ғой, ё-майо, прикиньте, достар. Біздің өлтіргеніміз не олды, сонда маңадан бер таласып. Болды ма, бітті ма сонда? На конвойды сындыру керек қой бізге, онда қазір. Я ничего-ничего бұйырмай қалды. Келесе бұл конвойға точно дұрсап дайындалып келеміз. Алдыңғы видеодан өздерің білет жерсіндер. Жолдың бойында келеткен конвой алдында танк сахранят етіп келеді. От бұйырса, сон жарайық дедік. Пока Леон интернетін қосам дейін кешейін, өзім бастап кеттім. Йо-майо, сразу білдірді ғой біз келатырық деп.
Ё-моё, на танк мингеля тургом, на молдыге, прикинь! Ё-моё, танк мингеля тургайдын бри. Танк деген кәм, жаман атады екен, пашамайт. Еще ботлар артымнан қуып келатыр. База жоқ, сендерде кәм, Леон жоқ кезде құтырдыңдар ғой. Далада кәм, еще қараңғы атып кете қояды ғой, кәдімгідей, ё-майы. Ошым, нен кәм, ана харт деген конвой бар ғой. Соны тұқтаптым, прикинь. Еш не бар десеш бұл жерде. Танкы натуре, мана алдында біз жарып едік танкы. Сол жыран. Да я жестко катат еще. Они отвотр. Йома. Прикатсан, кто тот? Отца сусус на дам дармен. Он инсутен, толпа дам даршат. Солармен отца сын. Ика танк обрюмис, Леон, уляк параш. Бош? Я? То толпа ботлар, то лужер. Ема, мен ботлар жестко пушет ватыр. Леон, сен на жерде керексің ай натуре. Ай же бір жүз шақты боты жүрген шаран. Бір заттың өзің жүрсі. Еще мына жақтан патруль не келетір ма бірдене ғо? Ема, ана пулик болмаса бар ғой мен деген. Не-не, ана конвой натуре харты. Пулик болмаса никак қо на жерде. Танк тек сен көлеңкеңді көрсе болды атадым. Екеу еші, екі жақтан. Мош, мош просто, пашамайт, мош. Оқтар деген, қалай өйтіп атырды шеш қасымна кәм. Кәм, кино ол батыр, ой кәдім бірей. Сенде ода мен оружие бар ма? Ия, еще патрульный жүр дәл артымызда, ё-майы. Сен патрульныйды қарап қоймасаң, келатыр келатқан жоғын айтып маған. Иман, еще танк жүріп атыр, прикинь? Эдвард напал на конвой. Қайтадан шықты ма мына ботлар сонда? Ебак қалшы, мен бана ботлардың бәрін өлтірдім! Леон! И, аналар деген қайтадан обновляться етіп кеткен ғой, прикинь? Типа... Сенка... Чатқа шықты ғой, көрдің ба, напал снова. Иә, иә. Ё-моё, аналардың бәрі мен қайтадан өлтіре алмаймын мен уже, болды. Мыналар мен қазір өзімді өлтіріп тұр мыналар деген. Не деген конвойлардың бірі болып кетті, ё-моё. Біріншісі бұйырмастан кетті, екіншісі қайтада обновляться етіп кетті. Тым жақсы бейбатшылық жасаған кезде. Но мына жерде жалғыз өзің ана конвойға қарсы шығу қиын екен. Қасыңа поддержкаң болмаса. Не де болса тастайық дедік, үйге қом жасадық. Үй жақта патрульный жүр екен. Соған күшіміз жетеді. Соны жарып тастайық. Келатыр. Залып тастай ма? Кө, залып тастамайтын ол. Атат просто. Залып тастау мүмкін қазір. Тез құлатуға болады мынаны. Изи құлатуға болады. Залып тастауға келатыр, Леон. Мен өліп кә... Дәл үйіміздің қасына құлаған сияқты ғой. Има, аналардан бот шығады ғой айтпақшы. Не бар мен өзімді. Има, боты пуш етіп келді мен, прикинь. Бля, аналар үшін пуш етіп келе тұр ғой мен, прикинь. Има, балтовщик ботлар келіп өлтіріп тұрды мен артымнан қуып жүр. Батал оны салып тастаған, ол гранат лақтырады кен. Не пуш, не пуш. Ема, чё там, Леон? Калай-калай укпет, но ничего за умер. Я уже китал жердым, я уже.
паникадан китал жүрдім, я. Болмайды но деген. А то хилға нечем крафтить, ё-моё. Металл жоқ үйде деген. Үйімізден шыға алмай қалатын едік бар ғой. Болмайды но деген. Ема, позор ғой мынау деген, прикинь, кәм ботлардан кәм. Ема. Е, болады. Мына жақтың ботлары жёсткий. Так, что там? Что зовут? О, скоростной ракета, Леон. Идеально, как изучать этим. Она манага конвой ворба, танк смин. Вот сону бар, жартусога олад смело, кадим бри, бирса. Он пока что эль вармай чармыз мен. Манага опыт танген кішкене жестко дайындалып керу керек екен білдім. Поэтому давайте. Үйімізді улучшать стек. Жо-жо, ол жоғалмайды. Так, ну и да, осындай бункерский үй бізде деген. На, замок қойылды, о да, нормально. Проход үстіне де шығу олады. Астырылге берсе турелдер қойып қойым, на жерлерге де турелдер қойымыз керек. Менде турелдердің на жақта киті бар. Вот осы киттің ішінен 13 турель смелалық от, еще ПВО. Еще біздің островқа қаптап сайтын. Ну, үй нормально енді, нормально так защищенный. Үйде деген қазір рестарт, 5 минуттан кейін сервер рестарт болады. Бұйырса, мына конвой жартысымызға болады негізінде бар ғой. Или рейдші сайтын үй тауып, или мына қазы кеңді рейдет сасақ мына жақтағы мана. Так, дәл осы моментте қазір рестарттың уақытында кіріп атырым адамдар. Жетіспей жатқан сияқты, мен ең бірінші мен кіріп атқан сияқтым қазір. Леон кірсе, ана үйдің хозяйыны офлайн болып атса, сразу бахтеп тастаймыз. Самый лучший сервер в мире ғой мынау, нақты деген. Бая, гитадағы. Джекпат кімнің есінде? Вот сомен жүреміз, джекпатпен аспанда ұшамыз туда-сута кәдім бірі. Кеттік натуры. Во, отпать кайф кәдім бірі, ё-майо кәм. Мен алдыңғы видеода джекпатты қолдандым. Ол біреулердің есінде бар шығар. Но бірақ та оны мен дәл мынандай қылып вайптың басында кіріп қолданған жоқпын ғой. Енді бүгін қазір өте жесткий заттар жасаймыз. Джекпатпен жүріп смело рейд, адамдармен атысу, смело рейд жасауға болады ғой, осының үстінде тұрып алып. Келдік. Так, китал ушерги. Рейди. Пошло, паша мать. Джекпат мы закидык. Кииу, штук на туре, киттык. Ебану, вообще кайфу на туре. Просто кайфу на туре. МЛР с тюрьмы бригишь по раткачармин, да? Житсумбрик, солардың арттарынан, киттык. Просто кам, летаем го на туре. Эле. Леон көрген жоқ бұны деген, қазір Леон көрсе вообще қақар сайт шығар кәдімгі. Ема, просто четко ғой. Үстінде тұрып хилитсе ит аласың, аталасың кәдімгі. МЛРС-тер әне кетіп баратыр. Давайте, давайте, бум, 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 бум. Че там, бірдеген сындырдыңдар ма өзі, қаяққа түстік кен, ема-ё. Ё-майо, бірдеңе сындырды ма өзі? Там сындырмаған сияқты ғой мыналарың деген. Хапысы кетіпті міне мына жерге. Давайте центровин орып көрейік осы жерге. Опа, есікке де тиіпті нормально так. Пашамайды, мынандай екен да. Мына жақта міне ковер тұр, мына қараңдар. Такс. О! Опа, ящики. Вижу ящики. Лут что-то не особо енді кішкене. Но главный лут қаваратын жерін тапқан сияқтым мен деген. Идеально. Опа. Кәдімгі турель тұр. Кәдімгі турель тұр. Еще пампамен. Қалай болады екен ол жағы, ёмай. Әлі.
Қайдасың, братишка, мен яқта уже рейд бастап кеттім, қайықтасың? Сервер ашылған жоқ па? Ашылды, мен уже рейд бастап атырмын мына жерде. Кля, прикол сынамыш. Турель сындырып атырмын. Джекпатпен ұшып уже MLRS лақтырып келді. Мынау, маған сенбей отыр мына мешок деген. Кір серверге. Үйінің адам келіп қалмаған шығарды ойлап отырмын. А жерде тоже дым жоқ. О, фугасный патрон, MLRS. На помповый дробовик салып қойған ғой, прикинь, несіне. Ё-май, ну қалай-қалай енді, мына жаққа сындырамыз ба, или мынау? Жоқ, мына екінші жаққа проходы ғой. Шкафы қайда сонда бұл баланың? О, МВК-сық қой, да? Так, опа, братишка жатыр міне. Кім мынаның аты? Ванжи дей ма? Ваниджи дей ма? Ваниш. Опа, екеуі жатыр екен ғой мына жерде. Нормально, нормально. Пулик. Простой пулик. Глок, ё-моё. Элка. Нормально. Мен кеттім, ұштым. Үй жаққа баратырмын. Дауысын естідің ғой. Ебать, мен не? Джекпат осы. Мақ. Енді құсақ құшасың ғой, мен үйде жүрмін ғой, қаршыш. Ема. Беш мен де айдақ көреміз. Көреміз, көреміз ол жағын. Прикинь, еще джекпатта да. Дым керек емес қой, топ лева керек емес, заряд керек емес, хпсы да кетпейді кәдімгідей. Кам. Кайф қой, прикинь, кәдімгідей кайф қой. Ана үйдің ішіне еще біз оккупация еттік ән. Кеттік. Міне, братишка, қара, қалай ұшам, қара. Ема. Өзің сақ көрдің ғой? Қалай, қалай жалпы, мә. Ема, балды қатырмай шы? Кейстіңе. Пробел, пробел. Қалай, қалай? Управление, управление, кетті, аран-қараң, аран-қараң. Леонды қараң, ракета ол жүр, ракета ол жүр. Кәдімгі W, ах, артқа, асына, былай-былай-былай. Ема, аран-қарай, қалай үшін жылы ол дегенде. Леон, мен де келе атырым ал. Кеттік, кеу! W мен артқа алға, артқа алға, типа, бетіп, қапталға, есі управлять істесің, понял? Қалай жалпы, қалай? Ей, управление сықиын кішкене салай. Ивана, ракета тұрла, екі ракета артында. Ия, үсіп қайтадан қолбақ кейіп. Қолбақтың орнына келет мә, қолбағыңды ал. Қолбақтың орнына, ойшым, түскі атырасың да бір, кнопке қойп қой. Мына қолбағыңды да үсіп. Ей, кейсің да бей, түскі атқан кезе қайтып қолбағың шеш жібересің анамен, да, понял, тезірек. Жоска, түрел қосып қойдым, Элкамен, есе че, тағы да защищать етін. Так, ағашсың дәл ортасына қоямыз, неде болса. Үйде әдемісінен қаптап шығайық енді. Окей. Да-да. Қақты тұрған бар өз. Ең істей тұрған тұрған аяқты. Мема. Бала жүр, бала өзімен өзі кәдің бірей. Леон, манағы құвысы бар үй бар ғой. Қазың құвы атқан бізге. Жалып сол жаққа қарата бар. Хавар алып қайтсақ. База жоқ, бірталай түсіпті ғой кәдің бірей. Жетеуде түскен екен. О! Базар жоқ, нормально, нормально, жақсы аттар түсіп атыр кәдімгі де. Кәдімгі, даже сиха дейін түсті ғой. Тағы сиха, сачел. Ооо. Четко, четко пашамайды. Біз қазір рейд жасайын деп тұрған үйімізге нормально та керек заттарды беріп атыр ғой, базара нет. Турель. Защитаға, защитаға, ұрыңыш турель деп тұр ғой. Біле, мен артымнан жүре бер. Йо-майо. Не, өшелерде еді өшім. Так, алдымызда. Ема, мұна өші кәм, ұшып жүргенімді ор ғой. Кәм, резіптің келмейді ғой, кәдің білейм, наны бар ғой, монтажда. Дәл осылай, ұшып жүре берің білет. Біне-біне, а, жо, мұна қазы кеңді. А, жо, жо, рейд етпеген, Леон. Үстінде заты тұр, турел тұр. Е, бізге видео көрек, окей. Менде бар, идея бар, идея бар, тиха. Давай, давай, давай. Нормально, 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 нормально. Все, все, болды, идеально. Мені балдым. Все, қазы енді. Мұна мал жарам. Мұна мал жарам қазір. И потом. Все, покончено, окончено. Олайын деп тұр, мұна емен деген. Последний патрон на туре.
Так, люктан жараверин, пока что люктан кетеверин. Давай, давай. Ух, ема. Глушитель мен, не мен трекен. Білінбейтісің оды қақтан. Білінбейтікім. Суп етті о, дәл қасыпнан шыты оқ деген. Че там, че там, оле. Гантрап, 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 гантрап. Гантрап тұр. Опа. Двойной гантрап, да? Көрі ләрдан да есіп жан. Рейлі? Қай жерінде тұр? Әлткеде тұр. Мен арғы бұрышына кіріп кету алып, турелге, жалп, психалықтан жаустыр алам. Что-то странное. Қайқа барат? Мынау қайсы лутовой, емай, мынау ма елі? Мен емше гараж шығар деп ойлаймын енді, да? Нерден жарсыз? Не, не, мен атылған деді. Нормально такой, незараженный үй әйтеуір. Видно, видно. Ауаля, антирейдерлерді қарап қой. Опа, турель. Походу, лутовой нашел. 100% емес. Бірақ, үшінші верстак дегендер, МВК есік. Залоченный ящиктер и ма гантрап кой еще, прикинь. Ема. Ха, еще гантрап кой пован. Сандралам я. Идеально. Ара. На ящиктердің бәрі залоченный, брах. Что-то странный дом, кішке не ворвал. Странный, гадам, блин. Брах. Угльдер. Я угльдер жан турма жақта деген. Опа. Бірақ аз-маз бірдеңе үшін. Турелдерін зап қойып қойыпты, да? Что-то не... Ну... Вайттың басында ойнап, сонан ойнамай кеткің сақты. Опа. Шкафын, хозяин таптым бәрін. Еще бұда гантрап тұр. Ха-ха-ха. Ты еще думал, гантрап не увижу, что ли? Опа, мынау деген кәм, зеленый сет алып алған еще, прикинь, топовый. Нормально так компоненттермен ұйықтап отыр. Е, ұйықта натуре брешке. Сет мен қолында. Опа, 90 мың уголь как раз керек бізге. Е-мое, қасында деген кішкентай ящик жатырды, соның ішінде сиха, разрывной ракетница, компоненттер. Идеально, полный ресурсын таптым десем болады, мына үйдің деген. Сүйір, далутай. Жетіп ал. Жетіп ал, бірінші жасақ. Е, не деген выживание кетіп отыр, мынау деген бүкіл вообще раста деген, на самом деле ондай зат жоқ қой, біз қан жоқ контент жасап жүрмін қой мына жерде деген. Не существуемый контент жасап жүрмін қой. Енді бұндай контенттер үшін енді білмеймін, енді мен лайкты мамалатады деп ойлаймын енді. Прием, прием, Леон, как слышно? Как слышно? Нормально. Ракета на месте, ракета на месте. Космос қашайын деп жатырық. Метка қойылды, метка қойылды. Космодромның дәл үстіне. Леон, сені күтудемін. Гыж, гыж, гыж. Агыж, агыж, гыж, гыж. Дайман, давай. Давай, кеттік. Бір, екі, үш, кеттік. Чуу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 ooo. Космодромға келдік, ал ПВО атпайды. Қалайсыңдар, жігіттер? Ема, жесткий радиацияға түсіп қалдым мен кәдің бірі. Мен де жүз қырық радиация, ема, жүр алмай кәдім, қорбаңдап. Опа, ракета. Нормально такой заттар. Пашамайт. Спресспен кетір ол, брат. Сразу ұшу керек онда қазір. Окей. Е, моментально шу керек, моментально. Етісіміз керек. Ема, 100. Ема, 200 радиация. Майнкрафт болып кетті менің кәм. Ема, мұнда не болып қолдан бекен? Радио ма? Е, баяғы. Чорно-белый телевизор ғой кәм. Бұрынғы кинолар сақтап қалды. Е. Так, нефтюшка жақындақ болдық, Леон. Менде де мына жақта пушитып отыр ботлар.
Я мяг там. Дос көрсіп сауат жап. Я, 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 кеатрым сен қасыңа. На, долақтың үстемін алыс. Именно сөрге. О, да, міндім, міндім. Хорош. Найс, найс. Каз айрамыз братчиклерді. Мен гранат алақтырайыншы оларға. Так, давайте жігіттер түсеміз. Ема! Анақта болмағанымызға шүкір. Давай, Леон, делай. Давай, давай. Да, мен не оқта жердім. Оф, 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 оле, оле. Налар, біздің қайықта кейін біз істе білмей отыр, ботлар. Бірталайын өлтірдік кәдімгі. Ема, изи олып кейін анақта өлтірсек. Е, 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 вообще шанс жоқ қой оларған. Сол. Ема, базар жоқ. На, ема ғой сатып алсаң. Обычный игрок болып. Сол ғой, обычный игрок болып. Наяққа кіресің, 200 рубль сондағы магазинінде, да? Кірдің, сатып аласың, и смело. Біз сияқты ұшып жүр. Оу, қандай галаш берді шеш маған. Муз галаш натуре. Оу, братчка, бүгін мен жалпы. Жалпы бүгін қатайып, мынандай ол. Адамдарды тоңдырайын деп жүрмін ғой мен деген. Дәл біздің үйдің, біздің островқа спутник құлаған, Леон. Дәл біздің үйдің аса. Е, кеттік жүр. Как слышно, как слышно, пошамать. Біздің дәл островымызға спутник құлаған, кеттік натуре. Спутник, а не вижу, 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 мне дәл алдымызға спутник түскен. Емана, ботлар, айтпақшы спутникте сосын ұмытып кетпе, Леон. Турель болады аналарда, турель. Міне ботлар, кәм, спутник құлаған ғой. Еманалар, маған пуш етіп кетіп, бірген. Да, мен үйдің ішіне қалмайын жатын, деймін. Пуш етсен сендерге, натуре, пуш етуді. Ана турельді білмеймін енді, не істеу керек екен, походу. Турелінде сындырып тұсайтын сияқты, потому что мына турель қай кезде есімде алды шеш. Бір рет стрим жасап отқан кезде, осыны ұлтайтын сияқты барған кезде турелді өліп қалдық, ане тұр турелі малдың. Екеу, екеу ма тұр еші. Еманы кам, спутник екен ғой дәл. Иә, кәдімгі спутник. Шаймен турелдер сындырайық. Еші андай, космонавттың нелерін киіп алған ғой. Ема айтпашы, ана жақта мина бар айтпақшы. Минаны ұмытып кеттім қайтуға. Иә, қасына жақындасаң мина бар. Ема, негізі. Әне, походу жақындай береміз. О, міне, міне, мина, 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 толып атыр, толып атыр мина. Авайла, авайла, авайла. Топовый жесткий ящиктер береді ғой. Көріне ма миналары? Көрінеді, иә. Болған сияқты ғой, да? Миналар, миналар болды әйтеуір. Бірталайын жартып тастадым мен. О, сиха ракета. Давай, өзің ашып сан. Сих алдың ба? Қаратым ғой. Еме үйрені алып кішкене. Е, ма, мен бізді спалили! Нас спалили! Біздің үй жақта не жүр? Үлкен вертолет, үлкен вертолет. Сол, сол, манағадам, манағадам, яре. Сындыруға тырысып атырмын. Артынан қуып жүрмін, ракетамен жарам ананы қазір. Тигізім ананы, басына. Қуам артынан, қу артынан, қу натуре! Воздушный патруль, воздушный патруль, остановиться! Воздушный патруль, остановиться! Тигізім ананы, екі. Блин, мен вообще тигіз алмай атырым. Ана, лол. Тигізім та, екі. Мен, мен, мен тигіз алмай атырым. Е, тез, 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 ананы өлтіру керек, Леон. Ана, сөз ана, баратырым мен. Вот үш бердім. Воздушный патруль! Я не знал, что делать. Я не знал, что делать. Убил! Хорош. Лутайся, лутайся, лутайся. Лутаю, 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 лутаю. Артында деген заттар бар нан. Нормально так, залута. Ооо, балада бірдеңелер бар екене. Пулик жоқ, калаш бар. Ол, походу, сол адам одим. Бірақ калаш бар. Так, походу. Лой, не знаю, родительген, родительмеген. Но, мен келдім айтер. Так, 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 так. Есіктер жоқ мынаның бар ғой, Леон. Че, зараженный, походу, хата, да? А, жоқ. Гараж есть. Лутовой, на жақта сияқты мен, іш жағында. Есіндесің ба өзі? Иә. Жоқ, турель жоқ, мен МВК-дан ұрай берем. Неде олса, лута осы сиқадан кейін сияқты.
Ма, буфер оп шықты оно, прикинь. Рейдер года. Опа! Таптым! Сыртқа шық, сыртқа шық. Еманы, ракет... Кроп, кроп, үстіне қойтып саған. Мынада кит бар! Мынада деген... Элита, топовый кит бар мынада, 100%. R12 дейді еще аты. Шкафын тауып алу керек, срочным виде. 6 кроп тұрғы, прикинь, кәм, жесткий компоненттермен. Нашел шкафын. Серасы көп мынау аланың деген. Жоқ, серасы. 14 мың сера сондағы. Онда зат қыстық болған. Взрывчатка? Да. Походу, взрывчатка жасақ болған мынау ала деген. 12 түр... Я мынада элит кит кит е мынау деген. Полный затын алған го. Құрастырып жетіспей ғана деймін. Жоқ. Мияқта дым жоқ екен. Полный лутовойын таптық. Дым жоқ екен яқта. Кел, лутовойын полностью қарананың зеленый сетін алып ал. Білмеймін енді. Барымызша енді лутать етіп аламыз енді мына баланы. Адам жүр ме сонда каргада? Немен секіріп кетті? Екі адам жүр ен яқта, ортада. Кеттік, атайық. Мен тигіз алмай атырым. Дал хит. Дал еще хит. Анар, ұлда кетіп кетпады. Үш адам анар, ей. Қойшы. Бір адам түсіп кеткен сақты, пақыр сол үшін түскен. Тегін дал хит. Наңызше отырлас. Агоня. Одному хит дал. Кеттік, бат. Шайық. Емада, дәлі ғам. Воздушный патруль! Жестко хит перн, хитало. Брус, секрет петта, Брус, сука, секрет петта! Водителя убил, екіншісі. Я не шықты, екіншісі. Шықты, екіншісі. Воздушный патруль! Иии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 иii Еда, подписчиктер ғой, ё-майо. Тя, кеттіге құрсын, подписчиктер бұлар. Өздерін лұттарын, өздер алып көтерсін. Погоня ғой, кәу. Воздушный патруль на түрі. Работает ғой, кәдім күді. Так, последний турель мына жерге қоямыз. Шкафты былайынан қойып қоямыз. Бір турель, екі турель, үш турель. Үйдің үшінде тағы да төрт турель. Бес турель, сонымен нормально так защищать сет. Түсінде ПВО-лар. Үйді защищать еттік. Енді смело так рейдете беруге болатын сияқтанды. Леон. Нефтюшкаға бардық. Джекпатпен анасыздық. Рейдке бір жоске үй табайық дедік. Картаның шет жағында турельдер көп үй тұр. Леон екіміз коптерге отырдық та сол жақарда бардық. Барғанымызда минаға жарылып кеттік. Қайтадан үйден взрывчатка алып келіп, сол үйді рейдеп тастайық дедік. Біздің коптер тұр ана жерде. Мен үстіндегі түрелдерін құлатсам болды, главный бар ғой мына бәлені. Все. Анар, пойыз жақта жүр, ана жүретті пойыз бар ол, сияқтарда жәртілмен. Аналар, біз сияқты затчар жүрген болып тұр ғой. Нормально так лут бар екен емін адайы. Коптерде тұрған шар ана жерде. Біздің лутымыздың бәрін лутать етуаш. Турелдер отключать еттім, қараш. Көрінбейт бақпыз. По компонентам. Алып баратқандай жоске емес енді. Даже қаздарски десем болады. Ұлықтарым жатыр дейді. Жатыр ма?
Все, мне дала слышать идеально. Так, мен танк жарам на туре. Аспанда, ошур жүріп. Қалай жадай, братчика, қалайсың, амансы ба? Күр, таң қалып тұр один, походу. Аталмай тұрғы даже, прикинь маған. О, енді атып басат. Маған тигізу үшін әлде де үйрену керек саған. Трех очков улерги тватрога, я думаю, где? На натуре! Жардым, Леон. А вот, а шум жрум жарган сон танка, на прикинь. Лут, ну, в общем, братишки регалдер, кит-ми, ганвой-то сити черм натуре. Мергиля. Конвой, вижу, на жирде мне конвой. Опа! Конвой, братан, кимен-жиртик. Попадание, берген жоқ мұн әлі. Как слышно? Попадания нету. Енді скоростной ракета бітіп қалған екен ғой, пашамайды. Ема, Эдвард напал на конвой дейді ғой. Ема! Дәл осындай нотамен бітіреміз. Танкының оғынан өліп қолын. Бүгіндікке конвой бұйырмады енді. Сіздерге ат души рахмет таканса қарғандарың үшін. Сіздермен болған оркей. Бұл видео сіздерге ұнат деген ойдамын. Келесі видео бір-ек уақыттардан шығады. Пока что бізде түсіретін ойым көп. Рафт, пираттан видео түсірем. И потом хоррордан видео түсірем. Бәріне жетсу оңай емес. Білем, бәріңе рас ұнайтын, но бірақ жан-жақты болдың келеді. Сендерге әртүрлі ойындарда веб-камерамен видео түсіріп қуантықым келеді. Поэтому, сіздердің қолдауларыңыз маған мотивация. Келесі видеода кездескенше, давайте.